ralchiatnak nih kan nunnak a den tawn i Bawipa kan Pathian Satan nih cun cu nifa kan nunnak i kan tonmi thil in sunghnak zuatlaknak le ralchiatnak vialte kan tonmi hi Bawipa kan nunnak hin cuti cun duhsah tein tho kho ti loin Satan hin kan nunnak hi thah a kan timh zungzal sihmanhsehlaw vawlei hin cucu na kan tinhpiakmi a si lo i nangmah nih cun zeitik hmanh kan kaltak bal hna lai lo tiah na kan ti i Bawipa nang cu hi vawlei na rak nak hi minung vialte hna nih nunnak duhdim kan ngeihnak ding ca a si bantuk in cu Satan kan ralpa cu a do khomi le a tei khomi le nihin ni kan tonmi sunghnak ralchiatnak le Bawipa kan Pathian kan lungdonghnak vialte kan hnabei donghnak vialte a teitu kan si khawhnak dingah na biathiang nang nih thlaw kan chuahpiak law nang nih a phuangtu a hmurka leidang siseh a ngaitu vialte kan nunnak kan sining vialte hi teitu nun ah nangmah nih kan sersiam ko tiah Jesuh nung lawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian bia kan rel colh hna lai. Pathian bia Nehemiah chung kha kan dihlak te hmunkhat te ah thangpin rel ṭi hna usih tiah kan sawm hna. One, two, three. Cun thil umtuning kha ka hei zoh i tuavon hna le bawi hna le mizapi a dangdang hna kha annih cu ṭih hna hlah u. A lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa kha hngal camcin tuah u. Cun nan unau hna le nan fapa hna le nan fanu hna le nan nupi hna le nan inn hna caah khan do hna u tiah ka ti hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Hihi Nehemiah nih a chimmi a si i nihin ah tlangtar ka duhmi cu tunai ka chim bantuk khan ralchiatnak asilole hnabei donghnak sunghnak te hna hi zeitindah zumtu mi hna nih kan tei khawh lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucu tuchan zawtnak a si caah hin kaa thim lengmang mi hna an si. Nihin ni American kan um tikah hin minung tampi cu kha hnabei donghnak nih khan a kan ciah a kan ciah a kan ciah thil pakhat kan tuah tikah kan sining na tlinh lo, kan fimnak nih kan thiamnak na tlinh lo, kan phaisa kan ngeihmi kan ngeihchia zong na tlinh lo tikah a donghnak ah sianginn kaimi hna zong nih sianginn an kai tikah phaisa lei ah siseh, fimnak lei siseh, caan lei siseh, zei paoh te hi minung kan si caah a tlamtling lomi kan si caah hin kha kan tinhmi phaknak dingah khan a karlak ah sunghnak zawtlaknak hnabei donghnak hi ton zungzal a si. A hleicen American ram ah hin hnabei dongh in mah le mah aa thatmi an tam tuk. Sunghnak, zawtlaknak, lungretheihnak an ton tik a donghnak ahcun an i hlip phuak kho ti lo i kha sunghnak, zawtlaknak khan an nunnak duhsah tein a den a den hna i a donghnak ahcun mah le mah i thahnak, chungkhar ṭhencheunak, nu le fa cungah siseh, pa le fa karlak ah siseh, a phunphun harnak hi a chuak tawn. Cucaah hleicen America ummi kannih zumtu mi hna nih hi nifate kan pawng kan kam i ton lo awk a ṭha lomi ton cuahmahmi thil hi zeitindah kan tei khawh lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Atu ah hin vawleicung zawtnak lakah zei zawtnak hi dah na ṭih bik, ṭih a nung bik, mi a that bik tiah in ti hna ning law nan chim lai dingmi cu a tam deuh cu HIV mu AIDS hei ti pawl. Mah pawl hi cu zawtnak vei dam khawh si ti lo i ṭihnung bik nan ti lai i pahnihnak kan chim lai dingmi cu cancer stage 4 te hna kan vun si cang hnu ahcun ah hi pawl cu cancer cu ṭih a nungmi zawtnak a si tiah kan phit dingmi cu a tam bik cu ma cu si lai. Sihmanhsehlaw cu tluk ṭhiamṭhiam in ṭih a nungmi zawtnak cu hnabei donghnak si. Minung hi kan hnabei a dong cang kan ti ahcun ṭih a nung taktakmi dirhmun kan dir cang kha. Lungdongh te hna hi ṭih a nun ning i khuaruahhar ngai si. Atu i AIDS te hna, cancer te hna kan kan ṭih bantuk hin ṭih a rak nung bakmi cu hnabei dongh lungdongh te hna a si. Cucaah cun cucu zumtu mi hna nih zeitindah kan tei lai ti a biapi taktakmi thil a si. A hleice nihin ah hin a tam deuh cu kan fale mino pawl hi thapek ka duh ngai hna nihin cu. Zeicah kan ti si cun a hleice annih hika ram ah sianginn an kai, anmah pawngkam ui bia i ruah cun keimah lehlam a caan cun ka lung a dong. Mah tluk khin an si. An sianginn kainak te hna, an sining te hna khi nu le pa kan harsat an theih, kan bil kan bai zei paoh te an lung a fim ve tikah hin sianginn kai hmanh fimnak cawn hmanh a caan ahcun mak le chih a duhmi tampi an um. Cucaah cun a hleicen hi kan ton lengmang mi hnabei donghnak hi zeitindah kan tei khawh lai ti hi chim ka duhmi a si i vawlei ah hin ṭih a nunnak cu zei ruang dah si ti si ahcun mifim zong nih cu lungdonghnak cu ton khawh a si i miṭhawng zong nih ton khawh a si, tangka tampi ngeimi zong nih ton khawh a si i zei bantuk hmanh hi zei bantuk minung muidaw muichia zei bantuk minung hmanh hrial loin ton khawh dingmi cu lungdonghnak a si, beidonghnak a si. Cucu minung a hrial hrimhrim lo i aho paoh sinah a tlung kho dihmi a si caah hin ṭih a nung ngaimi zawtnak pakhat a si ti kha chim ka duhmi a si fawn. Nehemiah hi base kan lak lai i ka hin ka vun pakhat hnu pakhat in ka vun chim lai i hmasa bik ah Nehemiah hi Susa khua a um lio a si. Susa khua a rak um lio ah hin anih hi siangpahrang hraipu a rak si. Siangpahrang hraipu, siangpahrang a thlop a bultu a si. Cu lio ah cun Judah mi pawl nih a sin an rak phan an chimmi cu Jerusalem kulhnak vanpang vialte kha a cim dih cikcek, a rawk dih cikcek i innka vialte zong kha mei nih a khangh dih ee. An lungretheihnak, vanpang a cim dihnak, mei nih innka vialte a kangh dihnak kong kha Nehemiah kha thawng an va thanh. Cutikah Nehemiah nih cu thawng a theih tikah a um kho ti lo. Siangpahrang inn ah a ummi si fawn, a zeitindah ka tuah khawh lai timi hi a lungre a thei ngaingai. Cutikah Nehemiah hi zeitindah ka tuah lai tiah a ti. Cutikah hi amah dirhmun in hi Jerusalem vanpang remhnak ding caah hin thil a har ngaingaimi thil pathum a um. A pakhatnak ah zeidah a ton ti ahcun atu i Jerusalem le Susa timi khua hi aa hla tuk i thla thum lam kal a si. Ka remh lai, ka va remh lai a ti zongah kha thla thum lamkal kha siangpahrang hrai putu a si fawn tikah khan a caan a ngei lo. A caan a ngei lo, lam hla tuk a um. Tahchunhnak ah kan khua le Hakha, Haiphai le Hakha hmanh khi nikhat lamkal kan thi deng a thaizing kan celh lo. Phandaw kan va kal i kan ke phing dih nikhat ah kan celh lo. Thla thum chung te hna ke kal ding kha a caah hin a har ngaingai. Cucaah cun a si khawh lonak kha pakhatnak cu a lam hlat tuk ah um caah a si. A pahnihnak, zei ruangah dah hi remhnak ding aa harh ti si ahcun a busy taktak, a rian a tam tuk, siangpahrang hraipu a si tikah a pawngte ah a um zungzal a hauh caah hin a zeiti hmanh in caan a pe kho lo. A pathumnak, zei ruangah dah caan a pek khawh le ser khawh lo ti si ahcun kha siangpahrang pa kha nih khan Jerusalem vampang remh hi a duh lo, a lung a tling lo, a remh hrimhrim kha tabaw tu khi a lung a tling hrimhrim lo. Cucaah cun siangpahrang amah kurai remh a duh lomi khi zeiti hmanh a va remh kho lai ti khi cu ruah awk a ṭha lo. Cucaah cun amah bak nih hin va kal i Nehemiah nih va kal i Jerusalem vampang va remh kha a si kho ti lo. Cutikah zeidah tuah? Ka uar taktak, hi ka han ka uar taktak. Pathian mi fa ciammam, Pathian mi fa ciammam. Zeidah tuah ka tuah kho lo, keimah sining cun caan zong pek khawh a si lo ti kha fiangfai tein a theih tikah rawl a ul i thla a cam. Pathian nih a tuah khawh ko, Pathian nih zeihmanh hi a tuah khawh lomi a um lo, siseh a ti cun si ko ko ti a zummi Pathian fa a si caah amah ṭhawnnak, amah thil ti khawhnak aa bochan lo i Pathian sinah thla a cam i rawl a ul. Cutikah a tawinak kan chim si ahcun Pathian nih a thlacamnak kha a vun theihpiak tikah khuaruahhar in minung ruahnak le tinhnak le khi minung nih kan seihkuinnak in a ṭha deuh in Pathian nih khua a vun khanpiak i thla a vun cam, rawl a vun ul, thla a vun cam dih tikah kha siangpahrang pa hrimhrim a siang a hrai pu a hrai a pukpiaktu pa a siangpahrang pa hrimhrim nih khan tlunnak nawl a pek. Tlunnak nawl a pek lawng hmanh si loin thla thum chung a kalnak ah ahohmanh nih zeihmanh harnak in pe hna hlah seh tiah ṭhohkhansa a ṭial piak rih. Cu lawng hmanh si loin kha vanpang remhnak ca a herhmi thing vialte zong kha a pek rih ti si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian hi bochan awk a tlak i hngatchan awk a tlak i kan minung thil ti khawhnak pin lei ah hin zeipaoh te a tuah khotu tiah a zumh caah hin amah ruahnak leng pin Pathian nih thil ṭha a tuahpiak i vanpang kha remh ding in cuti cun a va tlung kha. Cucu vial cu a background si seh law atu cu zei zei ruangah dah hi vanpang hi an remh khawh lo ti kha hmasa bik ah pakhatnak vun langhter ka duhmi cu an tha a bat caah a si. Zumtu mi hna kan nunnak zong hi tha kan tha a bat a si ahcun kan ban auh a si ahcun kan thinlung ah hin zeipaoh te hnabei donghnak lungdonghnak kan tung tawn. Kan lungdonghnak a pakhatnak cu kan taksa kan tha a bat ca si kha. Zoh law Nehemiah chungah hin sihmanhsehlaw Judah mi hna nih an i thawh i rianṭuantu hna kha an thazaang a ṭum ee. Kanmah lawng in vanpang cu kan remh kho bal rua lai lo ee. Zeicahtiah an thazaang a ṭum cang. A hmasa bik ah cun zoh law pali paruknak ah cun cuti cun vampang cu a dihlak in a san lei a can ceu tiang cu aa aa tlai hliahmah in kan remh hna. Zei ruang dah an remh khawh hna ti ahcun hihi cu zeicahdah si khawh ti ahcun mi nih khan rianṭuan duhnak lungthin an ngeih caah a si. A hmasa bik an remh ka te khan cun mizapi an lung a tho i an tha a tho i an thazaang a chuak i rianṭuan duhnak lungthin lungput an ngeih caah a can ceu tiang hi cu tlai hliahmah tein zeihmanh dawnkhantu um lawm vanpang an sak khawh. Sihmanhsehlaw tlawmpal a vun rau i a hme pahranak a vun phak ahcun rianṭuantu pawl hna cu zeidah si an tha a ba, an tha a zor. Nihin ni ah hin hihi kan lungdonghnak a pakhatnak sign cu hihi si. A hleice in taksa rian kan ṭuan hmanh ah hin company rian kan ṭuan tikah kan rian ṭuan ka company kan luh ka cun kan ṭhawn ning hi khuaruahhar cio dak a si cu. Zeidah an kan fial lai ti dak kan mit kan zoh hna a tlik in kan tlik cu. Asinatein kum khat kan vun rau, thlaruk thlanga kan vun rau ahcun a kan zoh lai hmanh ah hmu lo bantukin kan um. Zeicah a kan simh. Hmuh zungzal zong kan duh lo, kan tha zong a ba. Kan thabatnak nih a kan tei. Kan mitkuh a cim lo caan a um. Kan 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 zawtnak kan fahnak hi chim ahcun a tam tuk lai caah mah kan zawtnak kan fahnak ruang zong ah khan a si i caan a vun sau deuh tikah kan tha a ba i rianṭuan kan huam ti lo. Cucu minung sining bak a si i pheh awk a ṭha lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlarau lei rianṭuannak zong a si ve cu. Upa hna, pastor kanmah lila zong kan si ah kan thar lio cio ahcun a ze meeting kan tlolh bak lo hi. Meeting lo caan hmanh aa thawhmi pakhat pahnih kan um rua ka ti. Kan thar ka cun nu upa kan si zongah child school upa le bang cu kan thar ka cio ahcun khuaruahhar kan si i kum khat a rau ahcun ka ra lai ti an ti natein thla hnih thla thum an phan ti lo. Kan tha ba. Kha thlarau lei rianṭuannak zong ah zingka hika thlacam hi an a fa bik tein ka chim si ahcun zarhpini fate thla kan cam mi hi kan thokka kan tam ning khuaruahhar si cu. Atu cu tlawmpal ten nihin cu vun it ta ko ning nihin cu tiah kan re thei kan tha ba kan ti nihin ahcun kan tam lem ti lo. Kan tam lem ti lo tiah ka chim ko lai mu, kan tam ka ti cun ka palh sual lai. Cucaah cun thabatnak nih hin a pakhatnak ah kan lungdonghnak hi a chuahter mi a si. Cucaah mino hna zong sianginn nan kai tikah rian pakhatkhat nan ṭuan tikah hin fim nan cawn tik zongah hin a caan ah cun biaknak lei he a phunphun innchungkhar rian he a si tikah hin thabatnak hi aho paoh nih ngeih dih a si. Sihmanhsehlaw kha kan thabatnak ruangah khan kan i tinhmi kha kan phan kho ti lo. Kan i ruahchanmi kha kan hmu kho ti lo. Nupi zong, nutung zong, patung zong. Kan fale ca he thla kan cam tawn, Bible ca kan chiahpi hna he tiah kan i zuam ko nain caan a rauh tikah hin kan tha a ba lengmang i hi thabatnak ruangah hin, hi kan taksa ruangah hin kan tinhnak hmun an phan kho lo, kan phan kho lo i hi Nehemiah zong nih hin a hmasa bik te. te cun riantuan duhnak lungthin an ngeih ca hin a can ceu tiang cu ṭha tein an lim ko ee. Sihmanhsehlaw an thazaang a zor i an thazaang a ṭum i a ze a ti ning in cun kanmah lawng cun kan sa kho rua lai lo ee tiah an ti ee an tinhmi kha a ṭum cang. Kha a tanglei ah pahnihnak sungzatlaknak hnabei donghnak a pahnihnak a chuahtertu cu zeidah si ti a si ahcun awlokchong in umnak a si. Kha Nehemiah sungah hmunthur khuahnawm tam tuk a um rih fawn. Kanmah lawng in vanpang cu kan remh kho bal rua lai lo ee. An tha dih lawng si rih lo zeidah vun i phua rih ti si ahcun an rianṭuannak hmun an biakinn an Jerusalem vampang kulhnak i an sakmi tlakrawh a kit a tan tete thing a tan tete hmunthur kha a khat tuk a tam tuk hmun zakip a um tikah khan kha an zoh tikah khan kha hmunthur ruangah khan an lung a dong i kanmah lawng in cu kan sah kho bal rua lai lo ti si hoi. A pahnihnak hnabei donghnak an tonmi cu hmunthur ruangah a si. Hmunthur hi minung kan nunnak ah hin aho cio paoh nih kan nunnak ah hin a um zungzalmi a si. A hleice in mino hna prayer and worship a kan hruai lengmang mi hna kannih kan i tinhmi cu kitatum a si lo i hlasak a si lo i Pathian sunparnak pek a si i Pathian thangṭhat khi a si. A caan ahcun minung kan si caah prayer and worship kan hruai tikah guitar kan tum tikah hla kan sak tikah a thil hruk dan mi tampi mit ah cun Pathian kan thangṭhatnak in a caan ah kan mit ah a langmi cu kan thil hruk kan hnipuan fenh ai kan mithmai kan umtuning kan sining hi mi nih an kan zoh tawn i cu tikah a caan ahcun kan theih lo ah khin khanu cu cunu cu khapa cu zei bantuk ti hi ton zungzal a si kha kha hmunthur bantukin kan nunnak ah hin kan ton lengmangmi a si. Sihmanhsehlaw zei bantuk bia le ka nan theih tik zongah hin kha pawl kha cu hmunthur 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 i ruah u. Pathian rianṭuanmi vialte hna zong kan si ṭhiamṭhiam. Ahohmanh a tlingmi ahohmanh kan um lo. Chairman in secretary in pastor in nu upa ho vialte paoh hi kanmah kan i tinhmi cu Pathian thangṭhatnak pek Pathian rianṭuan a si. Sihmanhsehlaw a caan ahcun hmunthur nih hin kan pawng kan kam ah hin he hna a kan hnawh tawn i awlokchong in a kan tuah tawn. Cucu kan hnabei a donghnak a si sual lai ti hi phan a um bakmi si. Cu vialte cu hmunthur an si ti hi theih khawh i zuam hna usih. Apple kung ṭha tein a ṭhan i a tlai ṭhaṭha a tlai khawhnak ding caah herhmi cu non pek a si. Kha non kha hmunthur vialte an khomh hna i an sermi pawl an si tawn. Cucaah cun Pathian lei biatak kan ṭhan khawhnak ding caah Pathian rian biatak tein kan ṭuan khawhnak ding caah a caan ahcun a kan ṭhan khawhnak ding caah hmunthur zong kan herh cu. Hmunthur kan herh. Hmunthur tam deuhdeuh an kan pek hin dakaw kan tei tikah kan thazaang a ṭhawn deuhdeuh i Pathian rian kha Pathian bia chungah khan ṭha tein zumh awk tlak tein kan dir khawh cu. Cucaah hmunthur hi kannih kan hnabei donghnak si loin kan ṭhannak tu ah hin i lak ding hi biapi taktakmi a si. Jemangan pakhat hme pali chungah u le nau hna tukforhnak nan in tikah hin zei a ti mi van ṭha i ruat u law kha tukforhnak kha zumhnak in nan tei tikah zei si a tlingmi nunnak nan ngei lai ee. Cu hmunthur vialte kan pawng kan kam i ummi vialte cu kan lungdonghnak si loin kan ṭhannak Pathian he kan i pehtlaihnak ah a kan fehtertu a si awk hi biapi taktak ti hi chim ka duhmi a si. Zumtu Baibal chung i kan hmuhmi hna vialte hna zong hi hmunthur a ngei lomi ahohmanh an um lo. Job a nupi te hna zong kha Job ca hmunthur an si. Jesuh Khrih zong kha Peter lila kha ca hmunthur a si i Iskria zong kha ca hmunthur a si. Aho cio paoh kan nunnak ah hin hmunthur hi kan pawng kan kam hin an um zungzal. Cucu lungdonghnak si loin kan thazaang laknak siseh ti kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. A pathumnak cu sunghnak ruangah hin kan hnabei a dong tawn. Kha zeitin dah ti kanmah lawng in vanpang cu kan remh kho bal rua hna lai lo ee. A kanmah lawng in zei Zeiti hmanh in kan remh kho lai lo. Kan sungh ko cang, kan remh kho bal ti lai lo ti kha kan sungh cang ti hi hi pawl nih hin Nehemiah nih a hruaimi hna Judah pawl hin an chimmi a si. Hihi kong hi tlawmpal te vun suainawi le vun sau deuh ten vun chim ka duhmi a si. Sunghnak hi vawleicung minung aho paoh nih kan ton nan ton ciomi a si. Atu tiang ah hin voikhat hmanh sunghnak ka ngei bal lo tiah a timi kan kut thlir ti sa ho hmanh kan thlir lai lo. Minung a simi paoh nih a zungzal tein teinak hmuh phung a si lo i voi khat khat cu atu na hmu lo hmanh hmailei na hmu lai. Cucu minung kan sining a si. Asinain sunghnak hi kan donghnak a simi cucun a si lo. Kan nun chungah nihin sunghnak na hmuh zong ah hmailei ah awngmin hmuh na hmuh lai i hmailei chin ah sunghnak na ton khawh ṭhan i awngmin chin na hmuh ṭhan lai. Sunghnak teinak ti hi vawleicung kan nun chungah hin zeitik hmanh ah sunghnak hi a donghnak a si i miatnak hi a donghnak si ti um bal lo i kan nunnak ah cucu ton zungzal mi a si. Cucaah cun sunghnak kan timi hi teinak thil thar sernak caah hringtu nu a si ee. Sunghnak kan timi hi thil pakhat thil thar kan hmuhnak dingah kan ser khawhnak dingah kan chuahpi khawhnak dingah hringtu nu cu sunghnak a si ee. Sunghnak ton dih lawng ah hin minung hi kan lung a fim i sunghnak kan tong dih hnu lawng hin minung hi lamdang kan kawl i thil ṭha deuh hi a chuak zungzal. Cucaah sunghnak hi a donghnak a si bal lo ti kha vun chim ka duhmi a si. A hleice in hika hin Confucius nih zeidah a chim ti siah cun minung pakhat nih ka sungh a timi hi a taktak ahcun makhakha a sungh a si lo ee. Ka sungh a timi hnu ah khan tuah ṭhannak, i zuam ṭhannak, ṭuan ṭhannak a thok ti lo i a tuah ti lo caah ka sungh a tinak a si ee. Tuah ṭhan ti lo tu kha sungh a si ee. Cucaah cun amah hi ka sungh a timi hi amah a sungh si loin a tuah ti lo tu ca khan a sungh a si ee. Chim duhmi cu kan sunghnak voikhatnak hi kan sungh colh a si lo i kan tuah ṭhan ti lo tu kha kan sungh a si. Vei nih a chim vemi cu Edison nih a chim vemi ka ur ngaimi cu zeidah si ti si ahcun sunghnak cu stop sign pakhat bantuk chikkhat te kan i dinhnak kha si ee. Motor kan mongh tikah khan stop sign kan hmuhmi kha a zungzal kan dinhnak kan parking si maw? Si hlah. Chikkhat te motor a tam deuh caah chikkhat te kan vun i din i hmailei kan tinhnak kan kalnak ding ca chikkhat minute pakhat hnih te kan umnak te lawng si cu. Cucaah voikhat sunghnak kan tonmi hi a zungzal a si lo i chikkhat stop sign kan vun i dinhnak te lawng a si. Cucaah cun sunghnak hi minung kip nih ton a si natein a ruat khotu caah cun stop sign pakhat bantuk sawsawh an si. An zeihmanh a poi lo. Cucaah cun mino hna zong thapek kan duh hna i nihin a hleice in nanmah hi a voikhatnak hika America ah hin a kan hruaitu ding a tam deuh cu nan si i thlarau lei in siseh vawlei lei in siseh nanmah nan hnabei a dongh i nan sunghnak kha a donghnak nan chiah sual cun Laimi kan lo Laimi a kan ṭhih dih. Cucaah cun zaangfahnak tein zei bantuk sunghnak nan ton zongah nan lungdong hrimhrim hlah u. Teinak ding caah stop sign pakhat bantuk te lawng khin ruat u law ca nan chai lo i nan thiam lo zong kha a si kho i phaisa lei zong in nu le pa nih kan in support khawh lo hna zong a si kho i a phunphun sining zong a si kho. Atu ah nanmah hna siang na kai liomi hna nih ṭha tein siang nan kai lo le rian ṭha ṭha nan kan ṭuan piak lo le nan kan kilven lo cun aho nih dah a kan kilven lai? Thlarau lei a si zongah vawlei lei si zongah thlarau lei atu ah hin sianginn kaimi tete kan in ngeih hna i kan hna a ngam nu le pa cu. Cu bantukin vawlei lei zongah kilkamtu tampi kan herh. Nanmah nan lung a dong ahcun aho nih dah a kan kilven lai? Karen ṭuan ah ka phanh ka hin si ka va chun i Korea pawl lawng te an um i doctor pa zong cu Korea a si i Korea ca lawng te an ṭial i an minung zong hi Korea lawng te an si. Ka khuaruah a har. Annih cu an holh, an ca an upat i An fale vialte zong kha Korea ca an thiam i Korea holh an thiam i anmah tein dakaw America nih hmun khat ah an um i an i funtom i anmah tein an kilkhawi khawh cu. Cucaah cun atu ah nanmah hika i a phan i sian a kaimi tete nan lung nan kan donghtak sual a si ahcun Laimi hi aho hlei bochan awk hika hin kan ngei lo. Cucaah cun nan lungdonghnak a phanh khawh hlan deuh te i sunghnak te hna nan hmuhmi kha nan lungdong hlah u. Khakha nan sunghnak te kha stop sign bantuk te khan ruat u law hmailei ah khinak ṭha deuh khinak in a ṭhawng deuhmi si tu kha i zuam u ti hi forh chin kan duh hna. Cucu zei he dah aa khah ti si ahcun ngakchia he an i lo. Kan ngakchiat kan kan vun nawh lio kan ngakchiat lio te kan dir khawh i kar khat kar hnih kan kar lio ah hin kan tlu lengmang. Kan kar kan tlu kan kar kan tlu. Cu tikah ngak kanmah ngakchia nih kha kha tluk kha sung ah kan rel maw rel hlah. Zeitik dah ka kal khawh lai ka kal kan duh tuk tiah kalnak lung nih khan kan hmailei hmuitinhmi kha a um ca kha kan kalnak lung khan kan tho lengmang kan kal lengmang. Cu tikah kar khat kar hnih kan kar tikah a na kar kho na ṭhawng tuk vun kal rih kar thum kar li kha pa te ṭhawng tuk nu te ṭhawng tuk tiah nu le pa nih thazaang an kan pek i cutin dakaw kal a si cu. Cucaah cun nu le pa hna zong nih hin kan fale sunghnak thiamlonak a phunphun an ton tik zong ah hin pate kha kal na kal kho ko hi na tuah khawh ko hi na ti khawh ko lai ti nu le pa hrimhrim kha tha kan pek hna a hau. Nihin ah kan mino hna sian a kaimi kan fale hna thazaang kan pek hna lo cun Laimi cu kan dih. Ahohmanh a kan kilkhawitu ding, a kan zohkhenhtu ding an um lai lo. Cucaah cun kan fale sunghnak an ton tikah hin nu le pa hrimhrim zong nih hin thazaang pek khawh i zuam hna u sih. Lawng pakhat i lawng pakhat khi tiva pawng ah tiva kamte an hrenmi lawng khi a tinhmi a si lo. Lawng pakhat an ser hnawhchan an tinhmi cu zeidah si ti si ahcun rili tilet lakah minung phor in khualtlawng in khattelei ral va kal ding kha a tinhmi a si. Cucaah cun hnangam tein kei cu ti ṭhut sawsawh phung si lo i kannih cu kan tinhmi caah hin tilet lakah rili tilet lakah hin khual a tlawngmi kan si caah hin khakha kan tinhmi kan phak khawhnak ding caah a karlak te sunghnak kan tonmi kha kan sunghnak ah ruat loin i hrim ṭhan lengmang usih ti kha chim ka duhmi a si. Vawlei cungah tu ah hin motor a kan serpiak hmasa biktu Henry Ford hi tangruk tiang lawng a kaimi a si. Tangruk tiang lawng a kai na tein company ah setyung company a rian a ṭuan i engine kong kha biatak tein a lehla a lehla tikah a hnu ah cun motor sertu ah a vun i cang. Cu lawng hmanh si loin tu Ho Chi Minh Vietnam siangpahrang pa zong Vietnam i president a ṭuanmi pa zong he anih hi sianginn tawite tangli tiang lawng a kai i tilawng a kalmi hna timbaw chung te hna mei a van piaktu hna kha si i cu lawng hmanh si loin capetu postman zong kha ṭuan i cutite cun a ṭhang i donghnak ah president aa chuah ve. Cu lawng hmanh si lo America ah hin a voi 19nak president a ṭuanmi Jimmy Carter timi hi a si a fah tuk caah sianginn a kai kho lo i sianginn in a chuak. Meihol a ro, lettama rian a ṭuan, angki thlennak pakhat te lawng ngei ti si. Sihmanhsehlaw a tuah pengmi cu ca he ca a rel, caan a ngei paoh ah ca a rel, ca a rel a tam tikah cawng saya an lak i siangngakchia ca chim. Siangngakchia ca chim bun ca rel a rel aa zuam i American president ei chuah cu. Cucaah cun nihin ah kannih kan sunghnak kan timi hi stop sign pakhat bantuk te lawng si. Zeihmanh lungdongh ding a si lo. Lungdonghnak hi ṭih a nung taktakmi a si caah hin kan fale tete hleicen kan lung a donghnak hnga lo ding kha hika hmun ten vun chim chan vun chim chap ka duhmi a si. A tanglei ah Hnabeidonghnak a chuahtertu pakhat cu ṭihnak a si. Nehemiah ngan paliam he 11 chungah hi hi vanpang an rem lio hin remh a duh lomi hna Judah pawl an um ve. Cu pawl hna nih an tlerhmi hna cu zoh u law zeihmanh an hngalh hlan le zeihmanh an hmuh hlan ah kan thlah phuak hna lai i kan thah hna lai i rian kha kan kham hna lai. An tlerh cang hna cu ve ah. Vanpang remh an duh lo tikah Judah mi cheukhat nih khan an remh kho bal lai lo tiah an tlerh hna lamhlat in. Cu tikah a ze kan ral pawl pei an um cu kan remh kho lai lo ti si cang. Hihi Satan rianṭuannak a si. Tlerhkhawnnak fatinte hi Satan sin a rami a si. Zumtu mi hna cu Satan ral domi kan si. Nifa kan nunnak ah a kan tlerhkhawntu thil paoh hi Jesuh Khrih min kan tei khawh ding ah biapi ngaimi a si. Hika hin vun lak ka duhmi pakhat te cu zeidah si ti si ahcun Babylon sernak tuanbia tuanbia hi a phunphun um. Mirang nih cun myth an ti, history an ti, story an ti. Myth timi cu a um lomi asinain tuanbia rak chim zungzalmi pawl. Tahchunhnak ah Laimi nih tenglam tuanbia kan ti. Tenglam cu ahohmanh kan hmu lo, khoika khua ka si zong kan thei lo sinain tenglam tuanbia cu ho paoh nih kan chim khawh dih. Kha pawl kha myth an ti. Cun story timi cu a cheu a hmaan, a cheu a hmaan lo. A hmaanmi zong a um i a hmaanmi leng ah khan an vun telh pah chihmi zong um kha kha story si. Asinain history timi cu minung pakhat a sining a dikthlir tein fiang tein an chimmi kha a history kan timi cu si. Hika hin Babylon pawl nih hin sernak tuanbia mit an ngeihmi cu zeidah si ti si ahcun annih hi a hlan ah hin Marduk timi le Tiamas timi pathian pahnih an ngei. Kha pathian pahnih an ngeih tikah khan Marduk timi pa nih khan Tiamas timi nu pathian nu kha a thah i a doh i a tai hin a tan i a tai cunglei kha tu arfi thlapa nika te hna hin a ser i a tai tanglei kha vawlei cung thil vialte hin a ser dih ti hi an tuanbia a si. Cucaah cun an tuanbia Pathian lak a ṭhawng bikmi cu Marduk Pathian a si. Israel mi pawl hna kha Isaiah chungah khan zoh u law Isaiah prophet a ṭuan lio khan Israel dihlak Judah pawl kha Judah e an uknak kha Babylon pawl nih an vun lak hna tikah khan Babylon sal ah an tang dih i kha sal an tan lio khan Babylon nakin a ṭhawng deuhmi Persia nih Babylon kha tuk ding, lak dih ding, thah dih ding an ti tikah khan an thin a phang i Babylon pawl nih an timi hna cu Judah pawl saltangmi hna kha kha kan Pathian Marduk hi a ṭhawngmi Pathian a si, amah sinah hin thla kan cam lai an ti tikah Judah mi Pathian a biami sal a tangmi vialte a cheukhat zong kha kha Marduk Pathian thlacamnak khan an i hrawm ve. Cu tikah Isaiah nih timi cu ziah tlerhnak menmen hi tlukin Pathian a biami hna nih a ṭhawng bik Pathian a biami hna Pathian fale nih Pathian a si lomi hna hi siasal a biami hna an Pathian hi nan bia a timi hna cu Isaiah ngan 43 me pakhat in nan thinphang hlah u, zeihmanh nan thinphang hlah u, nan sinah ka um ko. A hlatmi nichuahlei ram le a hlat bikmi nitlaklei ram in na min cu nan nan nih cu inn ah kan tlunpi hna lai ee. Nan thinphang hlah u, zeihmanh nan thinphang hlah u ti hi Isaiah nih a rak timi hna a si. Cucaah ka chim duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun nifa kan nunnak hin Satan hin a kan ṭhihphaih zungzal. Kan zawt kan fah caan zong ah hin na dam kho ti bal lai lo, nangmah zawtnak hi cu phun dang te si hei ti hrawnghrang. Rian kan ṭuan tik zong ah nangmah hi na rian ṭuan zeitik hmanh a tlam a tling bal lai lo, nangmah hi timi ṭhihphaihnak kan nunnak ah sianginn kan kai tik zong ah zoh na nu le pa nih an in cawm kho lai maw, nangmah nih tama hi ka ka ong kho lai tiah naa ruat maw timi ṭhihphaihnak hi kan nunnak hin a ho cio paoh a um zungzal. Sihmanhsehlaw aa ṭhihphaihnak kha zumtu mi hna nih cun Jesuh Khrih min in tei ding kan si. Annih cu an ṭhihphaih hna tikah a ze vanpang hi cu kan sa kho rua lai lo ee. An kan doh cang an kan doh cang lai hi ta tiah an thin a phang. A tanglei ah a si ahcun hnabei donghnak hi zeitindah kan tei khawh lai timi te kha a sau lai caah hika zawn hi ka chim ti lai lo, hika lei kha ka vun chim lai i zeidah si hnabei donghnak tei khawhnak lam cu a pakhatnak ah hruaitu philh lo ding. Zeitik caan paoh ah nan hruaitu kha nan philh lai lo. Hika hin Nehemiah ngan pali hme 14 chungah hin a timi cu a lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa kha hngal camcin tuah u. Atu bantuk nan lungre thei, atu bantuk in sunghnak zatlaknak nan ton, atu bantuk in hmunthur bantuk thil tampi nan ton, nan ral pawl hna nih hehchet lo tiah an in ṭhihpaihmi hna hi ṭih hlah u. A biapimi cu zeidah si? Nan tei khawhnak dingah nan hruaitu a simi a lianngan bik Pathian kha hngal camcin u ti hi a hmasa bik ah hi kan zawtnak a sami hnabei donghnak tei khawhnak cu Bawipa hmasa bik ah theih zungzal. Pathian fa kan si. Zei paoh te tuah khawhtu Pathian kan ngei ti hi a pakhatnak i kan tei khawhnak ding a si. Minung kan nunnak ah hin Pathian nih lam a kan hruainak a phunphun a um cio, aa dang cio. Thluachuah a kan peknak aa dang cio, a um cio. Hi bantuk lung lungretheihnak, sunghnak, ṭihnak, hmunthur te hna kan ton tikah a pakhatnak a biapimi cu Pathian sinah thluachuah rel ṭhan, Pathian sinah lawmhnak biachim ṭhan hi a si zungzal. Pathian nih a luancia caan i aan dawtnak hna vialte kha ruah ṭhan lengmang hi a pakhatnak ah a biapi taktakmi a si. Hika hin vun lak ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Leah le Rebekah kha Jakob i nupi an si i nan theih bantukin Leah cu muidawh lo mitkai a si i Rebekah kha muidawh deuh pumrua ṭha deuh a si. Jakob nih a rinhmi cu Rebekah kha a si. Leah cu a duhmi a si lo. Leah kha Jakob nih a duh lomi kha Leah zong nih aa theih. Rebekah zong nih a theih. An pa zong nih a theih i aho cio paoh nih Jakob nih a duhmi a si lo ti kha aho paoh theihmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zaangfah i fa a vun pek i a pakhatnak ah fa pakhatnak a vun hrin tikah Leah nih a thimmi cu ka uar taktak. Pathian nih hin ka chung i ka temhinnak hi a ka theihpiak a ti. A fapa upa bik kha Robin tiah min a sak. A pahnihnak ah fa a vun ngei ṭhan i aw Pathian nih keimah zong hi a ka philh lo hi ta a ti i Simeon a sak. A pathumnak ah fa ngei ṭhan i atu cu ka vapa nih fa pathum zong ka ngeihpiak cang caah keimah lei ka pa aa ṭem cang lai tiah a ti i Levi tiah a sak. A donghnak a palinak ah fa ngei ṭhan i atu cu Pathian ka thangṭhat cang lai a ti i Judah tiah a min a sak. Chim duhmi cu minung mithmuh ahcun ahohmanh nih duh lomi, ahohmanh nih hnonmi, lak duh lomi sihmanhsehlaw Pathian sinah cun lawmhnak biachim ding cu a ngei zungzal. Minung lei kap in an ka huat, keimah cu an lung ka tling lo, Jakob zong nih a ka duh lo ti kha a hngalh ko naten Pathian sinah cun lawmhnak bia a chim kho zungzalmi a si. Minung kan nunnak hin lawmhnak bia chim to ti selaw ziah kei chim ding ka ngei lo ti hi um zong um khawh a si. Sihmanhsehlaw kan tonmi thil hi ṭha tein vun ruat ṭhan hmanh u law Pathian thluachuah kan pekmi, Pathian sin lawmhnak bia chim dingmi a khat bak in a khat ṭial awk cawk ding khi a si lo. Cucaah hmasa bik ah hi kan lungdonghnak hi kan sung kan zatlaknak vialte kan tei khawhnak ding ahcun Pathian a kan dawtnak kha, Pathian thluachuah kan peknak kha rel ṭhan lengmang kan hau, theih ṭhan lengmang kan hau. Pathian nih Abraham kha Lot he an i ṭhen hnu a chimmi cu zeitindah a si ti si ahcun Genesis a ngan 33 a hme 14 15 nak kha rel hmanh u. Lai Bible ah cun um lo, Mirang Bible ah cun lift up your eye, na, na, na mit kha cunglei ah zoh, na hmai kha cunglei ah zoh, Bawipa kha zoh hmasa, vancung lei kha zoh hmasa. Cu hnu ah cun na hmuh khawhmi vialte, nichuah nichak, thlaklei saklei thlanglei vialte, ram vialte, na hmuh khawhmi vialte hi nangmah ta a si, nangmah thluachuah kan pek lai ee. A hmasa bik ah chimmi cu zeidah si? Cunglei zoh hmasat, Bawipa kha bochan hmasat, Bawipa kha zoh hmasat law cu hnu ah na hmuh khawh zet vialte hi nangmah thluachuah kan pek lai ee tiah a ti. Pathian kha hmasa bik ah philh lo ding a si i hika hin a lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa kha hngal camcin u tiah a ti hna bantuk khan a pakhatnak ah Pathian hngalh le Pathian auh hi a pakhatnak ah a biapi taktakmi a si ti kha chim ka duhmi a si. A donghnak ah a tanglei ah a donghnak ah thapek kan duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun na chung a ummi ṭihnak kha do dai tein um hlah ing hlah hmunhma pe hlah Jesuh Khrih min in do ti kha chim ka duhmi a si. Hika hin Nehemiah chungah cun nan unau hna le nan fale hna le nan fanu hna le nan nupi hna le nan inn hna caah khan do hna u. Ṭhut sawsawh a ngah lo. Sunghnak kan ton tikah ṭhut sawsawh a ngah lo i hmunthur kan pawng um tikah ṭhut sawsawh a ngah lo i hnabei a dongh tikah ṭhut sawsawh a ngah lo i do kan hau. Satan nih cun thah ding, hrawh ding, kan nunnak hi hrawh ding in a ra sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun nunnak pek ding ah a ra. Hi doh hi hodah kan doh lai? Satan kan doh lai. Satan sin in rami cu ṭihnak te hna, lungretheih, vansannak, hnabei donghnak te hna an si. Cucu nifa kan nunnak ah zumtu mi hna nih kan doh ding kha a si. Kha a pakhatnak ah ahodah a do nihin ni caan ah hin minung tampi nih hin kan ral a chia tawn i kei cu fimnak ka ngei lo, kei cu mirang ca ka thiam lo, kei cu cawnnak ka ngei lo tiah kan ti tawn. Sihmanhsehlaw nihin ah kha ṭihnak vialte kha chia dih u law hika hin zeidah kan hmuh ti si ahcun Peter le Johan kha Pathian thawngṭha Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an chim tikah an tlaih hna i biaceihtu hmaiah an ral a ṭhat ning khuaruahhar taktak a si. An timi hna cu a si maw atu hi kebai pa biakinn pawngmi kan damter hna ruangah hin maw hi tluk in nan kan auh le na bia nan kan ceih hi nan rak thahmi nan cohlan i nan rak thah nan cohlan lo i nan rak thahmi Jesuh Khrih a thi a tho ṭhanmi min in kan damtermi a si. Ralṭha taktak in kha Pathian nih a khamhnak hna thawngṭha Jesuh Khrih khamhnak hna thawngṭha kha an chim tikah an khuaruahhar i ziah Peter te hna John Johan te hna cu cawnnak zeihmanh an ngei ṭung lo ziah vei Galilee hrawnghrang i sur a vor ni zei ruang dah hi tluk in dah an ral a ṭhat ti hi khuaruahhar in an tuah hna biaceihtu pawl hna kha. Cucaah cun ṭih ding a si lo. Ca ka thiam lo, ka fim lo, caan cawnnak ka ngei lo ti ding a si lo i Pathian caah cun, Pathian thawngṭha rian ah cun, Pathian sunparnak caah cun zei bantuk dirhmun kan sinak in Pathian sining tu kha zoh in ralṭha tein Pathian caah rian a ṭuan ding kan si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah Kan ṭih tawnmi cu thawngṭha kan chim tikah pastor le bang cu kum khat kum hnih chung te hna thawngṭha chat pakhat te hna kan chim caan kan kan chim tikah hin a caan ahcun kan chim ciami kan rel ciami ani a chim cu ka theih cia si ani a chim cun cu chim ko lai tiah mi cheukhat cu nan kan bai hat khawh lai me cu men ah evangelist bantuk kan si lo cu evangelist tham cu thawngṭha pakhat ka hmun kip ah kum khat zong an va kan va chim ko. Asinain pastor cu nau chuak ca nau chuak he aa kaihmi thawngṭha chim a hau. Bawipa zan nih Bawipa zan nih aa kaih amah le kaih tein thawngṭha Pathian bia zong kha chim a hauh caan tampi a um. Mithi caan ah mithi he aa pehtlai ti phun in. Cucaah thawngṭha hi ka chim ciami a si, hi cu an thei ciami si, hi cu a ka chim zongah an thei ciami si ti kha ṭih hlah u ti si. Zeicahtiah amah Jesuh Khrih hrimhrim hi Bible ca ka tarmi khi zoh hmanh u. Mak mak thawngṭha pakhat cungah hin bia a chimmi pakhat hi voi thum bak a nolh. A ngan pariat a hme 31, a ngan pakua hme 31 le a ngan 33 a hme 34 mak chung khan zoh u law a chimmi bia pakhat te bak si. Zeidah a chim ti si ahcun keimah hi tlawmpal ahcun hi biaceihtu hna sinah hin nan ka chanh lai i nan ka thah lai i ni thum hnu ah ka tho ṭhan te lai timi a thawh ṭhannak kong hi voi thum kheng te bak a chim. Cucaah mi tampi nih hin thla kan cam tik zongah thawngṭha kan chim tuk ca kan ṭial tik zong hin an theih ciami si an theih ko lai e ti kha ṭih ding si lo. Pathian bia, Pathian khamhnak thawngṭha, Pathian khamhnak thawngṭha cu a zei tik caan paoh zei bantuk minung hna sin zongah chim lengmang ding hrimhrim khi a si. Cucaah cun kha pawl ṭihnak ah ti ṭihnak kha chia in chim ding dirpi ding kan si. A pathumnak ah na sualnak ruangah i phuhrung hlah. Vawlei cungah hin a sualmi a sual lomi ahohmanh kan um lo. Ṭih hlah. Na sual ruangah biakinn phan loin um hlah. Na hawi na kom ṭih hna hlah. Zumtu na hawi na kom ṭih hna hlah. Na ca bawmtu an si. Mi tampi cu kanmah le kanmah hi kan i phuhrung i hawi sin zong kan tel duh ti lo. Biakinn zong kan phan ti lo. Pathian thangṭhatnak sin zong ah hin rat kan duh ti lo i a hnu ah kan i tol kan i tol i a donghnak ah cun Satan nih hla aa phuah tawnmi cu lawmhnak thlam ka lung chungah um ti zungzal ka Satan aa nuam tuk. Zeicahtiah a thah khawh hna cu, a lem khawh hna cu, a ṭihphaih khawh hna cu, ralchia lak in a tuah khawh hna cu, Satan lunglawmhnak lawngte a si. Cucaah cun kannih cu kha ṭihnak vialte kha chiahtak in Pathian lei ah hin a fuh chih dingmi kan si. Zoh u law, Samaria nu zong kha Misual va panga ngeimi chun hmanh ah aa chok ngam lomi nu kha ka sual tiah mi sinah kal ngam loin um sehlaw an khua vialte thawngṭha Jesuh Khrih kong a va chimtu hna kha mah a si cu. Ka sual ka palh tiah chim ngam loin chuak ngam loin um sehlaw thawngṭha an thei lai lo. Jesuh Khrih zong khan tong kho lai lo. Cucaah na sualnak ruangah na ralchia hlah, ti hlah. Misual ruangah pei Jesuh Khrih cu vawlei a rat cu. Cucaah kannih cu ṭihnak ah hmang hlah u sih ti kha chim ka duhmi a si. Hika hin ahodah si rih ti si ahcun Paul te hna zong Khrihfami a nawngmi, a thatmi, a hlomi a si. Sihmanhsehlaw a ning a zak maw? Zak hlah. Mi that lai nawng a sinain ning zak maw? Zak hlah. Mi vialte nih Pathian dawtnak an theih khawhnak dingah tette tu a khan lengmang kha. Aho dah chiri ti si ahcun Peter zong Jesuh Khrih a hlawt, a hlawtmi zong khan theih a hawile nih. Sihmanhsehlaw ei kei cu ka hlawt cang i ka Bawipa ka hlawt cang um ko ning tiah i thup selaw chuak lang ti loin um selaw Pentecost ni thawngṭha chim kha um lai lo. Minung mah vialte zong kha an piangthar hnga lo, thlarau an co hnga lo. Cucaah kan sualnak ruang hin zeihmanh ṭihnak um lo. Kha kan ṭihmi kha Satan lawmhnak kan tuah a si. Cucaah cun kan nunnak ah ṭihnak zeihmanh ngei lo tein ralṭha tein Khrih he panh ko hna usih. A donghnak ah hin na pum a tlamtlin lo ruangah, na mui a chiat tuk ruangah, kan mui a chiat tuk ruangah mi bantukin kan khan a san lo zongah mi bantukin kan thau lo, kan der lo, mi bantukin kan pum kan physical hi a si lo zongah hin kha ruangah khan ṭihnak zeihmanh um hlah usih. Tahchunhnak ah a chuahka ten a mit a cawmi pa zong kha, a mit a cawmi ngakchia te zong kha hihi Pathian sunparnak mi vialte an hmuh khawhnak ding caah a si ee tiah Jesuh Khrih nih a rak ti. Kan tlamtlin lonak te zong kha mi Pathian an theihnak a si kho phum dah kaw. Pathian nih hin kan tlamtlin lo zongah midang nakin a kan hua deuh hlei lo i Pathian a kan dawtnak hi aa khat dih in kan tin kan co dihmi a si. Zei bantuk kan siafah zongah fimnak kan ngeih lo zongah mi hawi kan tlu lo zongah hin Pathian a kan dawtnak cu mi he a niam hlei lo i mi he aa khat bak ten a kan dawtu Pathian a si. Kan chambaunak, kan tlamtlin lonak, kan hawi kan ruan lonak tete zong hi Pathian nih a herh a ti ahcun a sunparnak caah a kan sermi zong a si ko. Sertu cu Pathian pei si cu. Cucaah hi vialte kan nunnak ah ṭihnak kan ngeihmi vialte hi do hna usih. Kan doh hna a si ahcun Pathian kan auh, kan bochan bantukin Pathian nih hin teinak a kan pek lai. Ṭihnak, hnabei donghnak, ralchiatnak vialte cu nihin ni caan ah zumtu mi hna nih cun kan tei awk a si ti kha donghnak vun chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.